Ayaw di mo magbulag, kay dili lalim ang masakitan, ha? Oh. Dili lalim ang masakitan kung magbulag. Oy. Kay kami ni Prekinji sa una ni Agi yun po may paghigugma. Kaburukin. Sakit kayo imong gihimo sa ako, Apri. Ah. Katong ni Agi, nakoy uyab sa una. Lucky. Uy, babae Ay, man babae, doon. babae. Gihatag na kong tanan sa iyaha. Tanan na kong paghigugma. Tanan nga oras akong gihatag sa iyaha. Pero wala ko magdahong gibuli ra gyapon ko niya sa akong barkada. Hoy! Ryan. Bisan pa ko sa imong himuon. O dili jud ka worth it para sa iya ipuli o ipuli jud kaniya. Ayaw. Ayaw. Pagkabalo na ko nga gibuli ko niya sa akong barkada. Wala na ko nagdugay-dugay pa. Itago na lang na to sa pangalan Ryan. nga Emma. Uy, Ima. Pag ato na ko sa ilahang balay, itugtok na ko ilang pultahan. Pag abli sa pultahan, ibungad ang iyang malaberhen nga panagway. O wala na ko'y daghan nga istorya, gidritso na na ko siya. Anak ko sa iya, ha? O sa may naa sa akong barkada nga wala sa ako, Nga nung gibuli man ko nimo sa akong barkada nga wala sa ako, Ano man? Kabalumuon sa ang iyang tubag sa ako, Iyang ingon sa ako, Gibuli ti ka sa imong barkada, ka imong barkada, perting dakua og dala. Perting dakua og dala nga kwarta. Ow. Anak ko sa iya, ha? Dili kaning ako ang nga taas kaayo. Taas o pananaw sa kinabuhi. Bisan pagtaas kang pananaw sa imong kinabuhi o kapalit-palit ka ibuli yung kaniya. Una sa